ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Ti palsuot Nicolas. Tampok itangal daw iti panakigasangga sa Timur Talahiro. Dito'y drama ana paulwan. Alipugpong! Hey, apo! Narugitan aya day ta palsuot, tapumpuna sa mat. Masapul ang mapunasan, apong. Tapno na silang lata. Aguray ka. Itala ang mamirak day ta palsuot mo ah. Ayat isa, ma'am, apong. Ay, talaga gaya masan nagagangay day ta. Ay, saan labas ta kawayan? Itala ang mapanunutyo asaan agagangay. Idinto ta mapurwan mo ti mapalsuutan na. Jack laing kaskaso. Ngam na idumduma. Saan lagaya magagangay apalsuot? At damot pan nakabalin day ti apalsuot, apong. Ngam saan ko pa'y anaaramat? Kasta? Saan tapay ngamin ang nakainkwentro ti nakaisang ratan ti pan nakabalin na? Kaslay baga mata na naidumduma. Tinakaisang ratan ti pan nakabalin day ta apalsuot, apo. Talaga ang naidumduma, apong. Nabilag ka di akabosor. Saan ko pa'y maibaga ita? Maibagak to lang day ta. Hintun makainkwentro-tan. Amuklatan. Nabilag lakit di akabosor. Isuanas kan ang nakasagana ta akanawin, apong. Nangruna si ka. Gaputa si ka ti palikod ko. Gusto ni apong bubod. Saan basta kawayan day ti apalsuot? Kan saan akawayan? No dikat aglang lang alaang akawayan. Manipot inaramat ko daytoy. Italang amalagip ko apunasan. Nakasilsilangan. Mabalinan a pagsarmingan. Makita kong tirupak no isarang ko. Imbaganan ti oras. Saan at dito ti pang subukak? No kasano nga aramatan ti pan nakabalinday ti apalsuot. Mapanak iti silid ko. Nabayagan nga aramatan ka apalsuot. Ngam saan ko pa nadiskubre? No kasano ti kinabilag mo nga armas. Ita, kayat ko maamuan no kasano ti kinapigsam. No anyamat apan nakabalin ti addaken ka. Kaslan na awatan na ti imbagak. Nakalawlawagan ang makitak ti langak. Nagpukawan ti makitkitak alangak. Napuskol nga asok ti makitak. Anya nga tati kayat asawon da ito'y. Agpukpukawan ti asok. Kat adag parang alanga ti tao. Asino nga ta dayta? Amangan no iparangmot day ti apalsuot. No asino ti kang runaan akabusor ko. Di kag-eksperimento. Ala, ni Profesor Siyentipiko ti makitak. Kulas, di mo kabailan niya ramatan ti palsuot, babaan ti pan nakabalin na. Adayo ananandor ni Prinsipe Agilos ngam Nicolas. Nuruko ti kabailan da kulas kan Prinsipe Agilos. 50% lang ti pagpatinggaan ti kinaandor ni Nicolas. Iti kabailan ni Prinsipe Agilos. Kasta ka di, Profesor Siyentipiko? Wen, nganda ito iti maipalagi pa kanayon. Di ka mangnamnama kanayon iti pan nakabalin nga imat day tapalsuot. Gaputa ka sa pulam lang da ito'y. No addakan iti kang itingitan ti biyag kan patay. Profesor? Ti
Di kayat ko asawan. Maramat mong tulang na ito'y no ti makainkwentrom kat katukad ti pan nakabalin mo. Kaya't dagan ko na pan nakabalin. Uwan. Maawat akon, Profesor. Nasaya at launay, taimpayam iti oras ti palsut mo. Namwamon ti may sa asalak nibam, ajak na ibagaken ka iti nagkita ta. Agyamanakkan ka, Profesor. Agamanan ka sarsarita, Nicolas, iti silid na. Asino nga ta? Imbag tajak nagtoktok adagos iti masidegak iti ridaw. Nasingak ket kuman. Gisaganak kit din ti pagarmusaran mi. Apag huston to nga garmusar kamin. Inton rumuar iti silid na. Nagarmusar ka na, Apong? Isaganak kuman ti pagarmusaran ta. Ay, haha, rimuar kamut gaya man iti silid mo. Nakalipat ka manen, Apong? Ha? Ana, agarmusar kan. Siyak laeng. Saan akas iti oras ti panangan ti tao ti oras ko ang mga paunag iti taraon, Apong? Di nakpakadanagan. Ala, agarmusar kan, tadda pa pananta. Anya ti aramidon ta dito'y aeropuerto. Adda urahin ta sumangpet, Apong. Ada sabaten ta. Balik bayan. Uwan, Apong. Asino? Maamuam to, ah. Ha? Ay, Apong, sumangpetan ti eroplano or urahin ta. asino nga tati sumangpet sa baten bi? Ada kadimot kabagyan na nga umay dito'y apagilyan. Apong, awan ti kabagyak dito'y lubong dagiti tao. Ha? Ay, hehe. Ay, nakalipatak manen, kulas. Ibalikas mo lang dagiti kayat mo ngay baga. Tauray mabasak ti daddo maapampanunutam. Ket jak mo. No kayat mo asong batan ka wenno saan. Agdison ti eroplano, Apong. Padaanan ta ti urahin ta. Apay apo! Anyat basol ko! Apay atang landag! Agpalaw kay Jibri Sinto. Sumurot ka kada kami. Awan dam mo ka basol ko! Kan mabalin ka di sa andak atanglan! Magnaak! Sumurot akon kada kayo! Nasayaat. Oh, Agyamanak! Mutit armas mo! hoy! Agsubli ka! Ikaglimas babae! Kamatin mo ti babae! Ayan nga tan, Nicolas. Inuna na nga dalang papananay tay. Ngam di matlag sublin ditoy. Di namot nga rod imbaga tilang ati urayan miya sumangpet tap no amok ko ma. Dandanin san makapano amin dagiti dimsag iti sa kasangsangpet nga eroplano. Apay di babae nga tartaray. Sumurot ka! Kamkamaton ti pulis. Apay nga ta. Bilibak iti laing di babae. Nagparda sa tumaray. Saan lakit di makamatan dagiti pan nakabagi ti lintag dayjay. Dito'y babae! Asino ka? Di kagdanag. Tulungan ka. Dito'y. Sawaran ni taglawlaw. Dalang ito sinig na jay. Kamkamatan dakdag iti pan nakabagi ti lintag! Di ka madanagan. Umanaw tan dito'y. Agkidam ka. Anya! Apay apagkidamanak! Agkidam ka. Tapno saan da ka matiliw. Anya! Anya ti aramidam na agkidamak! Agtalag ka kanyak. Agwaras tayo. Adalay ito sinig naglamlamang na jay babae. Amangan no makita data ditoy! Arami mo ti bagbaga. No di mo kahit matiliw ka. Agkidam ka. Sige! Anya? Kasano nga mom tiga po na ajak agpatiliw kadag iti pulis? Idin Alan. ta... Ited mo kanyak ti banag ama kagapo. No apay akayat da ka atiliwan dagiti pan nakabagi tilinteg.
Mit sa tibiyag mo ti addakan ka. Apay, saan mo ka din akayat ang makita dagiti ipatpatag mo? Dakdakkel ngam ti bagik ti ayat ko ang makasublin iti sidong dagiti patpatgak iti biyag. Ngam awanan ti gundaway ko. Kayat ko pa iti agbyag. Ngauray no amok akayariga kun tinatay. Ited mo kanyak ti makagapo. No apay akasta ti kasasaad mo ita. Mabitla ang ayan ka di ti comfort room ditoy. Sige. Mapan ka nga rod iti CR. Di ta abanda. Urayan nak. Balagan ka. Di mo gandatan ti aglibas. Ay, di na kung sinublian, Nicolas. Agsubli ako di tinagapuan mi. Ang mga no da ijayen. Akong bubot. Ah, hay, kunaklano di naksublian. Ada kadwa mababae. Ikuyok ko na ito yung babae di pagnanagan ta. Anya? Sumurutak kada kayo. Di kay madanhagan. Sa anak adakas a tao. Ano bakit itayan? Obomot ngamin. Sakit nakadalong-dong pay. Tapno sana mailasin dagiti mang sapsapol kang kwan. Obo? Ala, agtignay tayo, apo. Ikuyok ko ito yung pagnanagan ta. Ha? Ada ka di pa'y papanam. Saan ka nga agdamag? Gaputa ang mumat. Ti sumbat ko iti saludsod mo. Sige. Umay kan babae. Sumurot kan kanya. Madamdamalay. Umasidagan ti babae. Amok asak ti sursurutan na. Daytoy ti menu, sir. Agyaman na. Sige. Idisumlatan. Kita ito. Un, sir. Kadwayo ka di ti babae amang sipsipot kada kayo, sir. Ha? Nakita? Imay ijay kitchen. Kinasarita na ti para isagana kadagiti maiserve at taraon. When? Kadwa. Siguro, agorder iti agpaay kada kami adwa dito eh. O sige, sir. Siyak matla ang timang iserve iti order a para kada kayo. Okay. Urayik ti babae. Ado unayin ti agsagsagaba a biktima ti grupo da. Kaniton ti panaglibos ti kinadakas nga aramidan da. Hi. Mabalin ti makilamisaan. Siyempre. Jakmat ko kuha ti restaurant. Tapno maiturayak ti lamisaan. Ala, agtugaw ka. Agyamanag. Nagudarak iti agpaay iti doa ka tao. Kat sikat ti kaduak amangan. Saan ang amangan? Di ka ka di maayo ang makilanglang. Iti kas kanya. Saan man? Ngam napsugat. Nanganak mat ngamin. Kaya't ko lang aramanam ti pinaisaganak iti kusinera. Sige, awan problema. Ramana. Madam, dahito yan ki in-order yun. Sir, kung nagtumot asyak ti mangiserve iti order a para kada kayo. Awan problema. Agyaman nak. Adayta. Enjoy your meal, madam, sir. Agyaman kami. Magustuhan ka diti pinaisagana? Sige. Ramana. Ngam. Waitress! Yes, sir. Para kan kanda ito eh. Agtugaw ka kuma. Takaduan na kami. Mabalin akadwa ta amangan kay agserserbi. Thank you, sir. Paborito to'y in-order ni ma'am. Mga anak ko na. Dispensaram. Imbagak ito ang napsuga. Iso akadwaan tanto'y napintas a waitress. Mabitlaang. Mapanak biit Arestado kang babae. Guardia!
Asikaswan nyo ti Servidora. Saan ka na makalisi? Adda sabidong titaraon a pinaisaganang para kanya. Saan? Manakibiyang ka! Dahil mo. Sana po no ti bagbaganay ta babae. Ikatan nyo ti posas ko! Ado kami ngay nadipanday ti sabali apagilyan, apo. Nagbaling kami para deliver kadagiti droga. Natayin dagiti dadduma kakadwak. Gaputabiyag mi ti aksong bat, iti kanito amapaay kami iti pangibaunanda kada kami. Amok ano saan agapo ka ni Mr. Aguilos. Napatay nakmat kumanday ta babae, apo pulis. Awan basol ko. Iso asandak ko mga iraman nga ibalod. Mawatan da ka, kapsat. Nga madamay wayat nga investigasyon. Ada masurot ang proseso. Sakbay nga panaknakan no puno ti pagbagam. Awan basol mo. Kasyanda ko maapo. Kasyan yung matnagijay si Bibiyag pa'y akakaduwak iti nagdudong nga apagilian. Agpapada kami amang ti panggap mi nga imadayo kadagiti pamilyami. Ngam dakas matan tinagbanagan mi. Mr. Aguilos, tulungan dak ko ma. Husto timbaga ni Apo Pulis. Adda proseso. Urayan ti resulta. Ditan gagayem, tinagdibusan, titampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutaso. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot ka na kayo, the MPVC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Alipongpong!